Beth am barhau eich taith academaidd gyda Ganolfan Brifysgol Cambria? Gwnewch gais heddiw i ennill eich cymhwyster FDA mewn Chyfiawnder Troseddol. Pam ein dewis ni? Astudio lleol fforddiadwy. Beth am arbed arian ar letu a theithio? Hefyd, rydyn ni'n cynnig bwrsariaethau ac wasanaethau cymorth pwrpasol i fyfyrwyr. Cydbwyso astudiaethau ac ymrwymiadau eraill. Wedi ddylunio i ffitio amgylch eich ffordd o fyw chi, hyn ydych chi'n cydbwyso gwaith, yn gofalu neu bod gennych gyfrifoldebau gofal plant. Cyngor ac arweiniad wedi bersonaleiddio. Mae'n tîm cynhwysiant yn cynnig cyngor wedi dilwra ac rydyn ni'n gweithio'n agos gyda myfyrwyr i wella eu sgiliau ysgrifennu academaidd. Dysgu sy'n berthnasol i ddiwydiant. Mae'n holl ddaglenni wedi datblygu gyda'ch gyrfa chi mewn golwg, gyda darlithwyr profiadol yn rhannu arbenigedd byd go iawn. Enghraifft, ein darlithydd Chyfiawnder Troseddol. Dyma i fet. Mae i fet yn gyn-heddwas wedi ymddeol ar ôl gweithio i Heddlu Gogledd Cymru am 30 blynedd. Roedd rhai o dyletswyddau yn ystod y cyfnod hwnnw yn cynnwys ismona ar linell flaen, gweithiwr mewn carchar, swyddog crwner, ystafell reoli, swyddog cyswllt ysgolion, cyfiawnder adferol. Mae'r holl swyddi hyn wedi rhoi profiadau i yfed y gallai ei rhannu gyda dysgwyr, a fydd yn dod â sesiynau'n fyw ac yn creu dealltwriaeth well yn y dosbarth. Oes gennych chi ddiddordeb? Dysgwch rhagor am y gofynion mynediad a gwnewch gais heddiw ar cambria.ac.uk drwy ddewis Ganolfan Brifysgol, gweld pob maes pwnc a Gwyddorau Cymdeithasol a Chyfiawnder Troseddol.